Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog Diab Naj Khoom na. Naj Khoom tus no nyob rau ntawm lub zos Pas Vab Mws Haj Xi Foos na, los yog ntawm Npab Thaj Dwj ntawm no. Tam sim no Naj Khoom nce siab kawg nkaus na. Niam txiv laj pej xeem sawv daws kuj nqa cov xub zeb los yog nyob rau lub hnab dawb dawb no tuaj thaiv qhov no kom dej txhawm rau qhov kom dej loj tuaj tsis txhob nyab rau tom zos na. Dej los kawg nkaus na, tshuav li 1 mev xwb ces dej yeej nyab ti nkaus kev na. Ho nyob rau suam nram Npab Xi Pas Nus mus rau Npab uas li ces dej yeej nyab tas li na, nyab txij hauv caug tej qhov ces txij yuav lawm thiab na. Ces kuv coj peb mus saib seb dej yuav nyab tob li cas rau li cas na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Qhov no kiag na, tam sim no dej loj kawg nkaus na, dej yeej nyab yuav luag txog kev na. Tej qho ces yeej nyab kev kiag, tej qho ces tseem tsis tau nyab txog yom. Qhov no ces yog lub nkoj loj na, qhov no sab tid yog tim sab Thaib na. Tam sim no dej nyob los dab li no na, pab li mas khoom nab ces li phawb khwb tas li na. Loj tiag tiag na, tam sim no loj tshaj txhua xyoo na. Qhov no sab pem kev na, sab pem kev ho pem yog pem khuaj mi tas phaj uas hla mus tim Thaib na. Coj los thaij rau sawv daws tau saib kom sawv daws paub hais tias nyob rau suam ntawm peb nyob ntawm no dej ho loj li cas rau li cas na. Qhov no ces dej yeej nce puas kab tib li na, dej loj kawg nkaus li thiab. Es ceeb li ntawd rau sawv daws ho paub, kom sawv daws yuav tuaj txoj kev suam khuaj mi tas phaj no ces ho los mas los vas thiab yom. Theej txhom li tag kis mus rau nag kis mas tej zaum dej yuav loj tshaj no na. Yog raws li ceeb kas mas dej yuav loj tshaj no ntxiv. Tsheb yeej tseem khiav puas kab tib na. Niam txiv laj pej xeem yeej tseem nyob puas kab tib tab sis cov nyob ze rau suam ntawm lub zos no, cov zos nram hav ces lawv yeej nyaib khoom tawm tas li thiab na. Neeg coob kawg nkaus na. Yog qhov twg nej xav paub no ces nej kuj comment tuaj es kuv mam thaij thaij tsom tsom sawv daws tau saib hais tias tes lab hnub ne tes lab vas ntawd dej yuav nce siab li cas rau li cas thiab, es kuv mam phaj nyam update rau sawv daws tau saib na. Es yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video tshiab.